apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Good morning, Mother dear. Good morning, ta. Na, apayakas na ti isamaw si ka George. Amangan mo't no addamanan ti kalukwan ngay naramid mo, ah? Ni nanang mat. Agtugaw kakit din tamanganta. Kalpasan na. Anta papananta. Sa dinaw ti papananta. Basta. Ay, saan ang mabali na nakaw? Awan ti mangitulod iti balon ni tatang mo, nubilang laan. Di kay matanagan, nanang. Nakasalitak ni tatang itayag sa may papangiti ay tabanag. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ang tugaw kakit din tamanganta, nanang. Anyat orasan. Ang mga numala daw tayo, di pa pananta. Sana mabalin ang ma-reschedule dahi dyan. Ay, nawaw. Anya ngay taramidin ta iti dahito asalaon, George. Anya kumapay, nanang. Agpasalunta, Saan man akumkumpurmi ti mapampanunot mo si ka George? Di kayag sa iti kastananang. Ngamin, amok nga iti payakayat mo nga ipariband day tabuok mo, ha? Naliwayam laang gapu iti ado at trabaho. Unangam awan mo't nga raw ti pangalaan ta iti pagbayad ta. Ay na, siya kung ti makaamong agbayad, nanang. Sa dino kumangay ti pangalaan manakaw, kat awan pa'y mo't natalgad at trabaho. At damat ti ornong ko, nanang. Sika ka din day nanang? Ay na! Adada nga imubing kay ti day tang onat tabok mo. Ay, di nakman pulaan si ka George. Ay na, wow! Saan ka bulbulaan, nanang? Pudot ibagbag ka. Ay, agyamanak nga ron. Ano kasta nakaw? Italaang manin ang nagpaunatak iti buok. Kalpasan ti mano atawag. Ay bayam, nanang. Agsapulak to iti pagtrabahuan. Kalpasan ti graduation ko. Iti kasta, uray binulan kayon nga agpasalon. Ay, agyamanak manin anak ka. Ay na, presentabulak taon amang imartyakan ka. Inton umay alawas anak ka. Aywan gayam. Nas ka na pumanaw tan iti dito asalon, tagkita tapay iti isuot mo inton graduation ko, nanang. Ay, nawaw. Kasla ang helmet ti makit-kitak. Sika ka din day talulita makay. Siyak da ito'y Romeo lakay. Anya ti panagkunam, iti unat abo kaw. Ay, bagay mo ba kahit? Ay, at dami mintas ka. Ay naagyaman ako na'y lakay. Maragsakan anak-anakan itiday tagay bagam. Ay! Nakidasara ko, hindi pangragyan tayo, nanang, tatang. Mga tayo pa'y. Ituloy nyo to diyan salita, kalpasan, tipan naman tayo. Nangag mo timbaga ti anak ta. Naging ko mga rabi tayo ka daw. Uy, si kamat gayam ti masabat ko ito'y dalan, George. Adaman damaga kanyam. Anya ti sa dudso, manang.
graduation mo into no mga lawasan, aya. Wan, manang debi, apay ka di. Asino nga te, mangimart sa kanyam. Ay, kandina ng ama nang, apay ka di. Iso matlagayam, ah? Ne? Anya ti kaya tumasawan, manang. Iso matlagayam nga nagpaon na titibuok na, ah? Takayat na tagpasikat inton graduation mo. Ha? Anya? Teko nak, isugayam nga nagpariband. Isumatgayam nga kasjet panagpapintas na ta iskorta nakagayam. Siguro utang tinagapuan dya pinagriban na. Ay, nawaw. Payakas na tilagam anangawin, George anak. Ay, hata ka di parikot mo. Ay na, nasalaw ko ni manang Debbie di tadalan tatang. Ay, kung kumpurme man ang titililawan na. Ay, yaman hindi magpaganakan kaya. Di ko na kanya. Nagpariband ka nun ni nanang. Takayat na tagpasikat intun graduation ko. Naibaga na tikasta anak ka. Ay saan lang nga day tatiin baga na tatang. Nakunana pa ay anagapu iti utang di pinagpariband ni nanang uray saan man. Ay, maapan lang siguro No siyak ti saludsudam anak ka. Saan mo tatakas no agpapintas na giti nanang no kasta graduation na giti anak da. Sana basol no kayat damat ti agrupa a presentable iti espesyal nga aldaw dagiti anak da. No saan nakla nakapagtapalitay. Amang ano yung pungot konda di babae tatang. Ay, saan ay George anak? Di mo aramidan ti kasta. Mala, umunag takitain. Ang mga numangag ni nanang mo ti pagsasalitaan ta. Narikatay. Ay, nawaw. Itay ka pa iti sangwa ng tinalawa sa mintayaw, Lolita Bagay. Gagangay na alakay. Ayun gayam. Kita man, nubagay kumutla ang tibistida kan sandal aginatang ti anak ta para kanya. Ay, bagay mo mo't bakit? Bagay mo. No sa kamangkit kita ay na. Kaskalaan tawon iti 25. Ay na, sika talaga. Anya ngay, nakasagana kayo katin, nanang, tatang. Ay naanak ka, no siyak nakasagana akaw. Ni tatang mo, jakam mo. Urayan ng labit taag sapatos sa kanakaw. Anya nga dinar aramid mo itay, aya tatang. Apaya saan kayo pa yan nakasagana? Di mo ibaga, abinoy buyam ni nanang nga agsagsagana. Ay na. Umuna akong ijerwar. Sumaruno kayon tun adwala kay George. Kunak no balasang nga nakatakder ti nakitak ito'y paraangan nyo. Si kamat gayam data man ng Lolita. Apa nga kasta ti badom, nakasandal ka, nakabistig ka ka, nag-make up ka. Ayun gayam! Graduation gayam dyan anak mo. Hindi bay, graduation ni George ita. Ni George siya graduate. Ngamda kayo mati nakapurma. Agasam nga dia tata nagpariban kapay. Kasla nga siya kata graduar. Ay na, no awan tinasaya at nga ibagam. Mabalin ka di alumabas kalatan iti paraangan may si kadibay. Di mo ko madadaulan ti special nga aldaw ti anak ka. Ay na wow, awan matidadadalak man ang Lolita. Ibagbagak lang matimadmadlaw ko. Itay pa'y anak kami suot kananang. Sipod naglugan tayo iti tricycle, aging gaanal pa si graduation mi.
Di ka payagsaso. Huwag nga raw Lolita bakit. Madi ka titirek na. Okay aklaan, didak pa kadanagan. Anyang amin ay tinagsaritaan nyo kinimanang Debbie, di paraangan tayo itay, nanang. At ka din na isawang na adakaskan ka bakit. Salud-sudan kayo man adwa. Dakas kaday, no agbestida, ag make-up kan agpasalong dagiti nanang. Ay, saan mo tabakit? Karbangan mo, tagiti nananang ti agbalin a presentable, iti imatang ti asinuman. Tinapatag at amuda ti responsibilidad ta. Husto tinakuna ni tatang nanang. Di yulat ta ikaskaso ni manang Debbie. Apal na laing siguro man ng daikta, nanang. Ay, bakit? Rumuarak labit, wahan. Na kasangsangpot tayo lang, ngamrumwar ka manain lakay. Mapan ko lang, pakanan, dagiti tarakan ko amanaw. Sa nabalay, tasaan mat uray nga dayaw. Agawit ak tumadla dagaw. Di kag pakarabi Wan, mapan kanto gumatang iti karnay, iti tersena ni kakainggawan. Tayo pa'y lang ti adubaw, Wen, sigay, mapanak inton madamdama. Agi na naakla ang biay. Gumatangak man, iti may sa kilo akar ni ti baboy, kakainggaw. Daita ka dilaan, Lolita. Day talaan, kaka. Mabait lang nga raw. Tayalaan ka. Ne, siya kamot gayam datama ng Lolita. Kumusta nga iti graduation nga informa, iti kastaw nay. Ay, una yung dibay. Ni, hana yang apun no dyan bagak. Sana yang nga nagpasalon ka nag-make-up ka para iti graduation ni George. Ay, nawaw. Awanan ti bibiyang mo, no may papan iti day tabanag si kadibay. Nga may, kwarta mi mo tino sarmay. Ay naman ang Lolita. Bakit kan? Han mo nga bagay data kasta nga kawas mo. Di mo ibusan ti pasensyak si kadibay. Ne, apay. Hanya ko mga itaramid manang. Ne, apay nga kabil ka ngay. Napunwan akong dibay. Di ko nam kay den, nasakitan ka gapoy ti puno nga ibagbaga. Saan asyak ti pagpungpung tutang ko nanay? Natal na ak ataaw. Ngam no siyak ti mapunuan, di mo magustuhan ti kabailak nga ramidhan. Siya kala ang aya. Ang sadya kayo. Napanak lang ba iti kusina? Agapapa kayo na doa. Dahito nga bakat ti bagbagaman, tataenggog. Ngamin, bakat ngam kaslaubing pala nga agpampanunot. Siyak pa'y ti pabasulam. Pabiktim ka man ako na akong dibay. Ay, nawaw! Umanaw kayo ato ati tutersenak. Ay, Nakita kayo lang dito sa bahay. Pagkatangan niyo, makahuma kayo! Kunakman, no napan kagimatang iti pangrabian tayo, nanang. kumaa. Ne, anyat kaya't mo asawan? Nagapa kami kinidi ba iti tersina ni kakainggaw. Iso a pinapanaw na kami iti tersina na. Anya? Kasano mga main, kas lamang as asar da ya adibay. Ay na, di ulat ako manin kas kaso, nanang. Ay nadya ko nalapdan ti bagik itay. Iso a kinabil kaun. Dilawan nanto, ngamin amin a makita na. Sakit na siguro di kas kay nanang. Iso asikalat ako man, ti agpakumbaba. Ay saan? Apay ko mga pakumbaba, kat iso tinakabasaw, agruam da ya babae. Ay, sa dino tayan ti chinelas ko, nanang. Apay, sa dino ti papanam. Mapana, iti tersena ni tataing ko, nanang. Sa dino tayan ni George Lolita bakit? Diyak makita dito'y balay.
Napan ititirsina ni kakainggaw, lakay. No kasta. Saan ka pa nga ron anak kalota o iti panglabihan tayo? Saan pa'y ngarud, lakay? Ay, aguray ka. Apay nasugat ang tarupang. Ay ikwa. Ay, di mo ibaga nakiapa ka manan, bagay. Kasanumot nga may nalaing agdilaw da ya, dibe? Ay, saos, di mo kumalatanin kaskaso, Ay nawaw. Agruam day jay no baybay aklatan, lakay. Ato yan ti karniti baboy agad kataga, George. Ay, agyaman nagtatayin ko. Kaya't kumatlaan nga alaan da ito'y agong daway. Tapno daw iti pamakawan nyo, ha? Pasensyaan yun, tinaramid ni nanang ko dito tersena. Ay, nawaw. Ang mamunak ba, George? Manakaawat ka tao. Agyaman no kasta, tatayin ko, ha? Bayam. Kasaritak tumanang ni Debe, akaanak intun umay dito tirsena. Magbagak tumatlaan. Ay, uray siya tata. Kasaritak to ni nanang. Agyaman manan, tatayin ko, ha? Inakuan. Kaya matakma, George. Akanandad ka, tanay. Rabi. Naimbang man, tanalagip mapay ti umay dito itiresena. Karpasan tinapasamak, itinapalabas-alabas. Debi ka na ka. Ay na, wow! Hanyo man nga ipalpalagip kanya kundeta. Ay, patagkunak, at talaga asika, tayan ti parikaot kanakan. Siyak man ang tinakita yun. At dati nakaiba ka kanya, akanayon mo kanong amin, adilawag, ni Lolita, ang raman ti panagpariban, kan kawas na, iti graduation ti anak na, pakibiyang apay. Anya ko matidakas di tangay. Ibagbagak lang mati maobserver ko. Awan, nga madamad na yun na pananguyaw. Agpodno ka man kanyak, Debe. Aparam ka de ni Lolita. Tauray baka, kat maasikaso na ti bagina. Anya ko mga gapo nga apalak na dyan nga bakat ngay. No way. Kita man. Talaga kamot ka nakan. Talaga si katayan ti parikaut. Amaw, saan mo tadakas no agpariban ka nag-make up na gitinanang tapno agbalinda mo ta presentabli Di mo kumapakbalinan na big deal dahil taabanag ka na ka. Anya ti araramidam dito'y balay, manang Debbie. Adani na nang mo, George. No imay ka, tapno umay makiapak ni nanang, pasensya kan, ngam busy ni nanang. Ay na wow! Imayak ta kayat ko ti agdawat iti pamakawan. Ngam di mo matkayat. Di makamu ka nga rod. Naa, ayamat agkid daw iti pamakawan, akas ta ti tono ti boses na. Tsaka mat, kung nakadila ang dajay. Sige man, ayaba man ni nanang mo. Tagsarita kami man. Anya ti masapul mau, Debe. Peace offering ko para kanya manang Lolita. Ay, tiyak kayat nga awatin day ta. Sorry na, sorry. Aklunak nga siya ti nakabasol. Iso nga sorry nga perperme, Ay na, Debe, di ka nagkitaw iti pamakawan. No ulitam tumutlang ti kasdeng aramid mo. Naka-amerisa kun manang Lolita. Husto ni Uncle Ingo. Saan nga dakas no agpapintas mo't dagiti nanang. Naimbag mo, tanalawlawagan ta panunot mo. Wen manang, iso nga awatan mo na dato'y peace offering ko. Ala,
Awatek dayta tapno di mo matkon ko na. Datoy, agyamanak manang Lolita. Awan anyaman na. Ala, umunag ka nga raw tagkapita. Kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Ay nawaw! Saan adakas no agpapintas dagiti nanang, iti espesyal nga aldaw dagiti anak da. Saan tayo nga agbalin a judgmental, gapo ta karbangan damat dayta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Drama, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Apayan nga jakmat lamang nga bakal. Sapay may ibusan tipo una. Ay kilala ingam nga mintag kalag-aador. Itigasta si kamot ti sumarunwa mga bak. Uray kasano ti panang kalag ko. Awan matlak ta. Ay talaga kasta ti sugal na. Ada swerte, ada malas kas dyan. Ay, sa bagay mo't kiti ah. Mala, iwaras mo nga rodan tabarahilain. Barang mga bakak mo tayo. Nay kawa na. Kunaklaki din no di mon kaya tagayayam. Ay, isaan ah? Masapaul ang makasubutak tanay. Dakkelan ti abak kaw. Da kayo magayam nanang. Mala, sumbro kayo. Ay nahagyaman na ka rin. May balasang ka. Nagtugaw kayo. Nawan man tanay nabanuga ka nagna. Ay wan, danyador. Unang agpaiso. Apay adi matla sumangputan. Una na mapanlagumatang iti kape. Ang aging gaita, awan pa'y laang. Ay nawaw. Itay ka di pa yan napaan. Una nang itay pa'y nalpas kami anangal daw. Katni anya ti orasan. Agalasing kun iti malaw. Nawang mga roda na. Sigurado, may sanyador kadag iti nalabasa kiti tersena ni Donya Pukangkang. Agsusugal naman ni Jayon. Anya! Nanananay pangipanam di tatibe, ador. Ay, kwa na nang. Mapan ko man iparipir. Na, ipa-repair. Apay, kano pa yan nadadaan? Kamayat pa'y mo na iti namin sangal daw. Madingarudan nanang. Iso amapan ko iparipir. Tanda pa'y mo tamay sa TV, yaw. Nandiyan pa'y latusaran nyo, ah. Ay, kwa. May mayat nga minday tao, tamas komportabli ak nga agbuya nanang. Clear ti sounds, kenda rupa dagiti mabuya. Datakkel pa iti tao na Sana kasi ti may sa atibe, nga babasit ti tao na, ken kasla ag-echo ti sounds na. Ay, kastaya. Kat day ta washing machine, dadaal ka di mat. Kwa, uwan na nang dadail. Nadadail ti spinner na. Iso nga ipampaminsan ko na, nga iparipe. Rumati kwartam pala daw. Uwan na, siyak pa iti ko nam. Diskarte lang ti kasapulan, tapno at
kwarta. Naapakak namin idi na minsan. Iso nga sumugputa kita. Ay nawaw. Sa dinungay nga ron ngay, tinagdis kita rambat, pare. Tagtagari pare. Insaldak ti TV kan washing machine may. Ay, anya? Ay, imbag man ta siya nga agungat ni bakit mo? Ay, no siya kakit, dali ka daw. No siya day tabangan no. Nagpiyang-piyangan ti langit kan daga. Tagtagari ko nakmat pare. Saan nga mo ni bakit ko dagiti insaldak? Ay, nawaw. Oy, tayayo di tadaw, dagaon. Awan Helen, di ka madanagan. Agtaya kami. Ado ti kwarta may. Oh, ado ti tayak. Ay, ado may ti tayak. Ala, parta ka marunti ang iwaras tanay. Agkagatulan ti ramay ko amang igam iti baraha. Bagay, engkanto man ibagakin ni Ador. Tay supay laing ti mapan agiwayway ka dagiti taraken ka. Nasakit ti sakak. Kimaro man ang tirayumak. No de kanto mga minanadan mo dagita kang kanamot lakay. Amo matabawal, ngam misupay lati pagayat mo sinsidahan mo. Kasanaw ka naimas mo't nga ron ti karne bakit. Nang runa no karne ti baka ay nawaw. Wala ngam kontrolam, tanay bawal kat nga ron kan ka. Agsida ka ngamin mo titinateng, mayat tinateng tanasustansya. Narigat nga road, nagrigat ti mangan, no natenglang ti masinabaka, sana ka makapangan. Natamnay di panangan ko iti nateng. Nateng, mangted iti panateng. Ha? Ay, dumagas ka pa iti balay dadaor, sakbay ngagpaili ka bakit. Wan. Magawam nga ron bakit, tanay, aldawan. Nang aton jainait, ang mga mabilag dagiti taragan ka. Aldawon Ador, ngam nakailad ka pa'y laang dita. Sayang di inay. No nasapa ka kumaan nagwashing ka dagiti malabaan, o di dandan ni kuman mamagaan. Kuha ba kahit? Ay, Diyos ke. Kasano da ito yang? Diyak pa'y nasa kati washing machine mi, ngayon saldak. Naabakak tumot ngamin. Ay, nakasanungatan. Hoy, Ador! Uwin, bakit uwin? Mapala ko naglaba. Sana balay. Mabiit ang mamagaan. Tanapig sa tiinit pa kahit. Labaam amin agraman ti ulas. Bedsheet kandagiti sopot ti pungan. Mabiit na ang data. Tadamat washing machine. Ay, nawaw. Sige, tasumara ka kun iti trabaho. Si kanti makaamo dito'y balay. Uwin, bakit? Siya kung timakam mo. Di ka madanagan. Nalinis ka na urnos to ti balay. Into nagawit ka. Rumbang lang. Kalpasan pa'y amin ti trabaho. Sakbay asarakam dagiti classmate mo. Ay, sus. Nagadumot kaya mga agpaiso ti taragan ni tatang. Adutan na. Adda kalding, adda nuang, baka, pato, manokkan, na, adda pa'y baboy da. Naglulukmot dagiti native ang manok. Agraman dagiti pato. Opaw. Oh, nagdadakal ti lupuda. Kaslamayat tinapanunod ko Ay nawaw. Sigurado at di nang tunmadlaw. Apay, amuna pa'y nga taaya ti bilang dagiti manok ken pato na. Nangina tinitib ang manok itakay. Ay, pati pato nangina. Asaws, naimas ngamin ti karnina. Nangrunan no adobo. Ay, nawaw!
kumusta nga iti klasay, Ador? Ay, nasaya at magtakay. Kwa. Ni bakit mo? Anya klaseng ibagbagamag ay nawaw? Nagganas ti agsugal, saan ka day? Ay, win, Inya sugal mo ti sasawang bakit? At daya agsusugal dito, awan mo ti amaw. Ay nadi kan aglibak, Ador. Amok nga da classroom yu iti tersena ni Donya Pukangkang. Ay, kwa bakit? Isa na bali, pastime laang mo dyan. Saan kami matakas ka iti big time nga agsusugal? Babasit lang ti tayami bakit? Siguradum lang, Ador. Suksukan ka akas labarahan o kamkamali ka. Ha? Tandaan am dayta. Bilibak met kan kapareador. Ito pa lang nga asot, kwartam nga di kamet mabibusan. Kasla agub-ubog ti bulsam. Shhh! Di ka na tagari, pare dagol. Keep silence ka lang. Ha? Anya, yamanan ti insaldam pre. Awan insaldak pare. Kahit nangalam ngayon nga rodmat ti nagkadong nga kwartam pre. Naglako ak pare. Naglakaw. Anya nga ti inlakom pare ato. Inlakok tayo may sa amotor may. Saan madlaang amaus usar da jay. Ad amadadaal. No ad dalaang ijay nakaistak. Ayawan mat kita. Ang lati pa yakiti ko ng paray. No saan amaus usar. Una. Kan nangilako ak itinitib amanaw kan pato ni tatangkaw. Ay dawaw. Big time kang arot ita paray ador. Magkamabalin ka pa nga agpasyat. Insun, malpasti klase tayo, pare. Kaya na pare, dahil talaga yam, no problem. Nay, itaman pa na sapa ka ngay malate, Ador, anak ko. Wala nang. Anya nga day taimot mo. Ay, kwa. Umay kayo padigwan iti karne. Imbaglaan nga si daan nyo kinitatan. Ay na, karne manan. Wala nang, naihimas na ito Kalutlutok lang itay. Karne ti baka. Aywan gayam. Ayan ka din itatang nanang. Adda dita sa alas agbuybuyay titibay. Sapay agimimbagan ti rayuman Tasaan na nagsinsiday ti karne iti manungal daw. Itaw may muman padigwan iti karnen. Ay nawaw. Kunada nga rod na imas ti bawal nanang. Asa na bali? Tadamat agas at tumtumar na. Sana ya? Wana nga mawan serbi ti agas no kanan na malat tadag iti bawal. Kasi sigurado, sabsabon naman day ta karne nga ipadigumaw. Ay dawaw, nagimasti ilum apulutan na pareador. Siyempre adubo apato ko naman. Adapay niti ba manok dito Ato'y ramanam. Sige, ramanan nyo kakadwa. Naimas na ito'y. Ingisa kiti ado alaya. Umay ka mo kakadwa. Apulutan tayo pa'y pagurkulayan tayo. Kadagiti classmate tayo asumangpad. Neng, kasla na imas na pulpulutanan niyo Kaya ko na hilin. Umay ka sa ramanamad luto ni pareador na adobo apato. Kan manok kanitib. Blowout na ka daw at nangabak iti kalman. Nandra man ang mga rod. Ay nawaw, nag-imas ngagpayson. Pareador, kasla kasapulan na ti pangdusun. Ay, huwag ngagpayso pareador.
Kas lagpating gamal ti karabukob ti pulutan. Kasapulan na ngagpaiso ti mangiduron. Ay kit, inka mga laakin ni Donya Pukangkang. Ibagam te ilista na pailang, ited kunto inton madamdama. Day, papanaam lakay, nakarubat ka mag. Ay mayatin ti sakak bakay. Naging bagay ti rayumak. Mapan ko man, bisitaan dagiti taragan ko. Agmay sa Domingo mutayin, ajak na kapan ni Jay Talaon. Sana bale, tadaman niya dura magkita ka dagiti tarakan mo. Ay, sa bagay mo't kiti ay do malata, no siya ka mismo, ti mapan mangkita ken mangiwayway katakwada. Nawan magkiti ngam isupay kumatrabahuan di anak mo. Tapno saan ka aje pa nagsugsugal ta sa sikaswon na. Di lagbay ni ti maestra nga asawa na. Ay na, awan saan pa nagbalbaliw di anak mo. Malaksi na sadot kan sugador, napagklanpay a pilusubaw. Sapay ugali na ti agilako ka nagisalda iti kagawaan. Wen nga rod alakay. No'y malalaan na nga ta. Ay, awan ang mukiti data. Sige, mapana ko ni Jitalaon baka. Ador, ayan tay washing machine ta. Inyalis mo ka day. Awan mo ti likod. Laba ako madagiti kurtina. Ko bakit? Jay ko Anya akwa bakat. Ay, di ka agkamkamali ko naklangaro Ador. Ko nga may bakit? Naspak ka na, Dor. Insaldam ka day. Inlakom? Wano? Ibagam tipod no, Ador. Ko bakit? Binulod na nanang. Uwan. Binulod na iti kalman. Siguradum lang ang apod no ti bagbagam, Ador. Tano saan, jaklaan mon asawan. Uwan bakit? Di ka madanagan. Tamapan ko sa kain. Alaan ko na kuma. Uwan, mapan ko laan ni balay dananang. At ay washing machine, bakit? Isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. Apay ngay, kasla kurang ba't na nagititarakan ko manaw? Mano itay, 13, 14. Ay, kurang na talaga nagitiniti mo manok ko. Agramon nagitipato. Nakurangan na. Apay nga tayo. Ay, sos. Hindi, alangan mo takin ng tibaklat. Saan mo tinakabailan nga itayam ti uwak? Tadadakil na mo tayo. Ay, naglukaw na. Sos, ni Ador lakin di tinangala, kadagit itarakan ko. Ador, ayan tay daan at TV ta? Kan kaslaawan ti motor iti likodan ti balay. Kuha, bakit? Kan ayan tay washing machine ako nam abinulod dananang? Agpudno ka man, Ador. Binulod na unoin saldam, unoin lakumon. Kuha, bakit? Pakawanan na kuma. Ijak ingagara ti panangisalda, ken panangilako kadagiti kagawaan ta, bakit? Napasubak lang. Napasubak. Pakawanan na kuma, bakit? Awanan kay tibain, Ador.
Inka agdis kitar iti pangsakam kadagitin saldam. Bakit? Pakawanan na ka din. Ikarig, sana na maulit. Sana kun ngagsugal. Ija ko nagisalda ka dagiti kagawaan ta bakit? Ikang ka iti duang nga aldaw. Tapno maisublim dagiti insaldam kun inlakom akagawaan ta. No di mo maaramid day ta iti lasod ti duang nga aldaw. Sikat ti mapan ko isalda. Saan laang asalda? No di kat ilako kapayan. Nawata! Ay na, bakit? Saan na maiparbunti ka sa arabak? Ay nawaw! Nagsaot saan ang maiparbang? Amam adaw. Ti panagsugal ken panangisaldam kas kada panangilaklakom kadagiti kagawaan ti saan ang maiparbang. Bakit? Agunay ka no di mo kayat nga isubli ka kada nanang ken tatang mo. Nagalas ka tugali mo na nakaw. Kuha na nang. Inrason da kami pa iti amam, ada kami tinangbulod iti washing machine yo ngayon saldam gayam. Pakawanan da kumananang. Naramid mo pa yatakawan ti amam. Nagrigrig at piimam na nang tartarakan kadagiti native amanok ken pataw. Ngamnapan mo lain laklakaw. Ken impapulutan kadagiti kasugalam. Napadanti konsensyam, ha? Kuha na nang. Mababay na kaon. Pakawanan da kuman. Ikarig, saan na maulit? Sana kun nga agsugal na nang. Nalaos ti pungtot damam kan ka. Kundi padigo kay ti karni ti baka. Gayam, tapno agsakit ti saka na. Kat sana makapan iti talon. Kat maaramid mo ti kay kayat mo. Nanang huston. Huston. Makunkonsinsya kaon. Pakawanan da ka din. Ti amam, di pagkindawam, iti pamakawan. Sana siya. Kastamot na ti asawam. Mangibabayin ka. Nakasingsing pa ti asawam. Ngam inabusong mo. Ay, awam mo na doon. Nanang, ang pangasiyaw kasarita yung kumati asawa. Ikarik, nanang, ikarik. Agbalbaliw ako, nanang. Agkagita kaon. Ijakon, agsuksugal. Promise! Ay nawaw! Maminsan pa'y anapanaknakan, nga awan na saya at nga iddan ti sugal. Nga rod, panawanan tapno idyan tayo ti sugal. Agtrabaho tayo kitdi para iti nasaysaya at amasakbayan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Drama, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay nga kastoy mo tananang. Inayayat kumot nga Amalia ti kasta unay. Ang mapayakas niya tinaramin na kanya. Ay naanak kaw. Aklunam laengan asaan ada kayo kin ni Amalia tinaituding para ititunggal maysa. Nagsagit na ito nga naramin na nanang. Sana nalaka para kanyang aklunan ti amin. Inayat kanin patagkaw. Kastoy gayam ti aramidan na kanya. Insukat na kiti sa balay. Ala, husto na nakaw.
Patsyak ang makasarak kanto iti babae ang mga yakin kay tinapudna. Saan akas kan kuana? Saan? Diyak kaya doon ni Mang Sapol iti sa bali ang babae. Malya lang tayo ayatan. Anya, kayat mo asawan agbaakan. Ay sana. Baak nga ibagbagayo mo. Diyak kaya ti mabaakan. Uray meten ni gandaw. Kas laubeng nga karasangay. Wen nga rod lakay. Uray siya kat makaulekak. Gapoy ti kas diya pa nagsangsangit na. Kas laubing. Kasano nga men, asan nga isukat ti kaayan-ayat na. Kadi na amot agpurma. Tunggal mapan sumarungkar iti ayan ni Amalia. Nakapantalon iti ambel. Ken nagdakkel pa iti kawis na. Anya ngay nga rod lakay. Kas diya siguro at ikinatao na. Mala, ikaya ba din ni gandaw, tamanganan. Saan kat aday ta, hindi napakapangpanganan. Insan, nabartag ka una yun. Gustong, agawitan. Ban, kahit ko pa ito, nagbartak. Anya? Barang malipatak ni Amalia. Diyak maklunti pa nang isukat na kanya. Insan, Nagsakit din siya. Kaslawan ganas ko nga agbyag. Ang tono ko nagbakila ko. anya? Di mo man ibagaday ta, insan. Unay kamutan. Apay ni Amalia laang ayat ti babae dito'y lubong. Tauray mula ibagkulan. Ha? Alagawi takit din, insan. Lipatan mo dayi nga Amalia. Addan tulat ta ka di. Nabartek ka manen gandaw? Pasensya kayong tatang. Ay, unay day tangararamida mo. Awan samit aldaw, adi ka ginom. Ha? Saan mo tatang? Kapulang iti babae. Kasta teraramidam. Lalakayan. Ni tatang mo. Nukas jay kami nga adda kaayan-ayat mo. Ay, agpurma kami. Nang runa, numapan mo sa rungkaran. Sika mga men, numabalin, noan niya tikawas mo ang naggapu iji talon. Isu mula tikawas mo ang mapan iji ayan tigil pring mau. Noan dan tumanan kayan ayat mo ang mailawan keng ka. Amom taon, gandaw. Nih, papanan nyo nanang tanakapulis kayo? Mapanak ijay ilay. Kasaritak daan timayla kun angkel mo amarlawn. Tapay may. Pagsasaritaan mi ti maangay ariyon yun tayo inton umay abulan. Imawag ngamin ni angkel mo iti kalman. Iso anas ka na mapanak. Ha? Iso apang nga asay ta isardeng munday ta panagin inumbaw. Day ta kwartam ayin inumbaw. Urnungam. Ta isopay nga i-contribute mo iti maangay ariyon yun taya. Uwan ka di. Amo mangkel gando, nakaragrag saka. Eh, apay dundon. Naku na ngamin ni Lola, kalpasan ti may salawas. Maangay ti reunion tayo. Ay, kasta, mapantayon to, uncle. Siguradong adumanan ti mamam mo tayo akakasinsin tayo. Adi tayo pa'y nakitkita. Mapan kay tulat ta dundon. Ado ti trabaho iji garden. Iso da kayon tulat ta kadananang ti mapan. Anya kay meten. Reunion day jay. Ngam saan kay nga umay. Angam no jay inuman. Wano kasangit ti babarkada yo. Nagagat kay amapan. Anya. Anya, apay adi ka umay gandaw. Ay unay ka na nakaw. Reunion tayo day chay. Ngam di kakit din umay. Tatayo latan nanang. Anya, imbes asi ka kumati adda ijay atumulaw nga agisaga na kadagiti kasapulan. Angam di ka mapan. Sana balay. Adumot dagiti kakasinsin ko at tumulong. Kan may isa. Saan mo't amapan ni Insan Marco at Umboy?
Isuadya mo mapan. Ay na anak ko, idi manen na panatawan, saan ka manen adim maray iti reunion tayo. Unay ka na ya. Umayak tulat ta ka di. Ngamin, no mapanap, amin akakasinsin ko. Adayam amuda nga asawa da. Siyak lang ti awan. Pasig tumunan akan tiyaw ti manggag ko. Wala, ingkay kidin. Tayo nakpay di bangkag ko. Anya? Ay na, madilain ka anakan. Si kagayam daytan. Magdakkel tinagbaliwam. Unangkel, dakil ti kimutungak, gaputa nagdaya tak iti kaadak iti Saudi. Kasta iya malasag ka. Ay maragsa ka na ka makakita ka. Ita lang amin na makita ka kay. Tunggal ngamin umay na mamang mo asumarong ka dito oy. Sanda ka akadwa. Unangkel, makumikumak ngamin iti panagadal ko iti. Isu ajak umay no kas di nga umay dananang dito eh. Ayun gaya mangkal. Ayan ngay mat di ibagbaga ni nanang nga anak yu alalaki. Di daw. Awan. Sa ngay may balasang ka. Makumikum iti bangkag na. Eh sa nabalay, tamakitam tunay jay, no umay kay sumarungkar iti balay. Kita umkit direta dalan mo insan. Ang mga nung maipadugmam ka, narigaton. Nagpintas ka. Ay na, napimpintas manan nga ni Amalia. Nan kita akman. Ay nawaw. Wun nga agpaiso niya. Nagpintas mo tanday ta abalasang insan. Kaayan ayat mo ka din. Unay kan, kacacat ko pa'y laeng. Anya pa'y lang ter aramidum ngay. Armamon nagkapo yun. Intun kwan, inaram tonti sa balay. Agbabawi kantaw. Timing pa'y mada. Dua pa'y langal daw kacacat ko. Ang mga no niya ti panunutan na. Ado nga ammo minsan. Lalamog nga raw. Di ka madanagan, insan. Masigurado ka maaram ko da ito'y napintas abalasang. Ay na, nagsiksi. Nagpudaw. Ay nawaw. Nay, aldawan. Apay, di ka kadi mapanigi bangkag maugandaw. Sa darag, baka turturo ka pa lang amin. Mapanang tulat ta. Anya, nakapuyatam aya. Napuyat ang anak kitchat iti balasang. Ay una yan. Kunamatlan pudno. Di kay mamati manan. Na, kitakman nga ro day tabalasang ngay bagbagam. Ay, sana. Surprise. Panagkunak sumbatan na kunday jay. Ay, nusumbatan na. Yam amok asigod kada kayo. No di na kantumanen isukat akas lakin ni Amalia. Nanang may. Saan? Masigurado nga isunti ka paragpagkaw. Anya, adamanen balasa nga ararman di kandaw, kunamba kahit. Wan lakay. Isumot ti bagbagana. Ay, nasaya at matano kasta. Parang di damanen isukat. Day tangarod ti kunaken kwa na. Ang magkuray ka man. Taga-ano day babae. Salsalud sudak nga road. Ngam di na mo't ibaga. Maminpinsan to kanulaangan no umay na ipasyar dito'y balay. Na, ta sinigurado na talaga akayat di balasang. Ay, una yan. O, kasano nga insan? Sinumbatan nakakadinji balasang akachachat mo? Saan pa insan? Nagbayag mo tan. Amangan kit di mat no di nakakayat. Imposible mo insan. No di na kayat, saan ko mga umanugot ang makisinarak kanya? Ha, kahit mo asawan, agsarak kayaw. Wan! Kaano ngay nga raw? Umadanin na. Naku na namay, nga dalang asikasuna iti duwangal daw. Kalpasan na, agsarak kami di ilay. Aba, sana ula insan. Panagkunak, makisayanan dagiti baak dito'y lugar tayo. Ha? Armam nga rudan tanay, manutawan mo. Si kabot insan.
Tila sasawon man ako na ako. Day, bibigat pa ilang nakadigos kan, nakapulis ka pa yan. Papanam kan daw. Kuwa tatang, ada na patag-apag nakita. Itabang pa. Apay, ada ka di manen mapanmugatangan iji ilay, nga aramatam iji bangkag mau. Ha? Kuwa, awan. Sa batag lang ti balasa nga, balinto akaayan ayat ko. Anya? Uwin tatang, husto tinangagyaw. Una yan. Kain ka nga roday. Kain ipasyar mo to dito'y balay. Uwin ka di. Ipasyar ko ni Madeline dito'y balay. Nay, sika gayam ti masabat ko insan. Nagsapa ka matay. Papanam. Ijay ila insan. Agsarak kami iti agbalin akaayan ayat ko. Nagsapa ka matan amapan makimit insan. Wala. Nasapa ka talaga. No amumlaan. Nasapa ak anagriing iti parbangaw. Nangipabure kak iti danom apag digos ko. Tapno la ang fresyak ang makisinarak iti agbalin akaayan ayat ka. O na yan insan. Talaga amat nga excited ka Permi insan. Alain ka nga rudan insan. Tapno masapa ka ang makadano ni Jay Ilay. Bigbigat pa ila ng awan ni Gandaw. Nasapa ka di anapan ije bangkag na lakay. Saan? Nasapa na pan nakisinarak iti balasang. Anya? Kano nagsapa rimwar. Nagtaraok lang dagiti manok. Ay na, napanan. Ay, una yan. Apay, pangsarakan na ayakanaw. Hindi ka mua. Hanggang tinakuna na, ipasyar na kano dito'y balay. Anya? Iswakalpasan ti panagkapem. Agad alimanag kawan. Nakababaen iti agbalinto ang manugang tano bilang laang. Anya? Sa dino nga tanti ayan ni Madeline. Itaayak pa yung agur-uray. Hi! Madeline? Si Kaday ta? Wan, siya nga ron. Ay, napimpintas ka gayam iti personal, Madeline. Ay na. Agyaman ako unay gando. Awan na nyaman na. Si kakid di may. Maala. Umaykan. Mapantapay lang iti restaurant. Amangan no mabisin kan. Anya? Ipasyar na ije balay yung gando. Uy, di ka man danagan. Siyak ti makaamukan ka. Mabainak sa. Awan ti rumbang apagbainam. Nasingput da na ng kintatang. Ken may sa imbagak ngamin ite kadakwada nga ipasyar ka ijay. Agur-uray da nasiguradaw. O sige, mapantangarod. Ngumpang nga asim tadinak pampanawan. Mabainak lakit di. Ha? Isa ti bagbagam nga agbalin akaayan ayat mo gandaw. Uwan tatang. Ha? Uncle Ramon? Agam mo kayaw. Ay, gandaw. Kano kasinsin mo ni Madeline? Tatang, nagmadin sa day tang angaw yun Hay, sanak nga agang angaw gandaw. Ha? Tapno mamati kahit ibagbagak sa lodsodom ni Madeline. Gando, pudno ti bagbaga ni Uncle. Agkasinsinta. Anya? Da Uncle kan anti tinakitak idi reunion. Ken ni dundun aka anakam. Abi nga minadi ka imay. No imay ka kuma. Nakita nak ijay. Anya? Salva kita tigas tuha biyag. Kung ano makasawa saan kayam. Day tanti bagbagaken ka. Ano adda paskay, dagiti kakabagyan tayaw, nagruna, no reunion, dumaray ka kuma. Anya nga ita.
Salva ka talaga. Awan pa na saya, tatang. Pabasulam tabagay. No kung mga minto matindar ka tunggal at dapas kain, di maam-amom nagiti kakabagya mo no kasinsin mo, ang sa mga men. Tatang. Mabutang ka, makantsawan, nagiti kasinsin mo ng awan pa asawam. Di nakarkaro ita, mismo akan sinsin mo, arapaapom nga asawam. Isa siguro nga, ang parikat ni Madeline na mga klon kanya. Kapunta, ang kasinsin kami gayam. Talaga. Kaya siguro, gasat mo, tiagbaka ka ba raw? Ay, saan? Tatang. Diyan itulog nga kasta di mapasama. Ngayon ti kasta na pasamak yung kainsan. Kunaklakit din nung makisayan nagitibaak dito'y lugar tayo. Ngum sa amo gayam. Tilasasaw minsan. Talagan sa abaak titurong mo insan. Ay, anya? Titurong ta kunak kuma. Ay, tilasasaw. Denggam dagiti karag nga agkang kanta. Sumabsabay da iti mapaspasamak ka. Baak, kung kunada. Ay, tilasasaw. Manawan naman dito, nay. Alawan, panawan ka dito insan. Tapno ag-enjoy ka. Kantaan da ka dagiti karag. Baak. Anya? No sumarunong to nga da reunion, umatindar ta. Tapno saanan ang maulit day taan na pasamak ka. Ay nawaw! Atendaran ti okasyon. Iti kasta, di kan tumailawan iti kasinsin mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.